Mesin ini ada pencuci yang tidak mau berputar, jadi kalau diputar timernya dia hanya bunyi dengung. Coba kita cek satu persatu. Ini rusak. Kalau corona gini jalannya juga gini ya? Ya, ada aja. Kalau corona gini jalannya juga gini ya? Ada banyak ada aja. Yang Jakarta Surabaya lokal ada banyak yang datang. Yang dari Jakarta Surabaya mulai deh. Terus spare yang paling mahal di Namun ya? Iya. Pasar saya bayar Pak ya? Oke. Nanti kalau dari pasar saya bayar Pak ya? Oke. Bisa panggil Namun ya? Iya. Ini diperbaiki pada kamu apa yang baru dikasih?
udah masuk. Dia masang pindah balik masih bukti. Ya, sudah ya. Sudah ya. Oh, ya. Ya, sudah. Jadi sama-sama. Ya, pamit dulu ya. Oh ya, langsung ke ada namanya. Ada namanya dari kantor. Dan atas tidak ada kayak bisa muter kanan muter kiri. Jadi soalnya muternya ini apa namanya ke kanan, habis itu mau ke kiri dia macet, teng, nah itu bikin